J I Kathar haivek po ma? J I Kathar haivek po ma? APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? APHLC haivek po ma? APHLC haivek po ma? No Autonomous State. No Autonomous State. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Chok lo. Lasi mass joining keding. Alam si ilitum aphan than pon nangji. Tebon si ilitum aphan kachorung chojat, aok he pachobei pen lok si ilitum aphan kethanji lang pulote lake ningkan 75 throk non damtanglo. Ilitum ludet arat atum aphan ke ilitum aphan pachobei nolo. Ahok alam si ningje nangpo. Non APHLC atum ke ilitum ahok alam si ilitum leader J I Kathar ta ningje ponlo. Athe ke kiludet arat aphan ke ahok alam pen ningje pen than ponpe pulote kopuson si ilitum ke re thekji lang. Kopuson si ilitum ke chingthur thekji lang. BJP atum, Congress atum, ba ASDC atum kachobei pen lok si vote kelongji aphan echongthu chotlo pulote ilitum kiluhak arat aphan si puthot ipilu thulu chot si klem thuronglo. Lasi ilitum emek prang nangpo, lasi ASDC lake kethur ke-ang atum ke khei aphan ilitum kachesong along avote aphan hudunji pa kam si hala RSS atum mate BJP atum tangka pisi lake ilitum avote nangpethakdunji, mane lake khei kapivi akam si nangklemdun rong pusi ilitum non emek pen theklong daklo. Lapen Congress atum langdam sinang ha kecheng pen Congress atum si dak ahonlo. Ningkan ko-an, ningkan 56 ta soselo. Te bonsita kopi arni lo ma, kopilo ma ilitum thekdam longlo. Latum a-leader ahut halabangso ahut pu nangkoklo karlitang Sotrosing Teron, karlitang Soi Soi Terang atum. Altum Shillong si halaso ahut ke Meghalaya avelang, Assam state arlo si hala chomang atum ta dolang. Halatum ta secretariat ke ha Shillong si do, assembly ke ha Shillong si do, halatum minister hadak Shillong si do. Lasi altum asomar an Ingraji mesensen Ingraji a-school si paporhedunlo. Te bonsita ning duk alam halabangso ahut dak Karbi Anglong vangpo, ilitum Karbi arat aphan ethanpo, ekapachobei ason, kapachobei akam si klemrong. Nangtum ahom alam si charli ne, Ingraji charli nangne pusi kipu, ahok ma ahok he apot akethe keting atum ahok di son si kipu di. Lasi ilitum khei aphan ke kepethekthe si klemrong. Amethang atum si thekchot tame, poisa si klemrong. Pen ajoksi pini arni anta ilitum ke run hup ba duk te cheplang derlo. Lapen ke laso APHLC, aphrang APHLC, Captain Williamson Sangma kejapon, a-president kejapon ahut, neli po jokjak ta inut Central Committee a-president, a-member lo, Basa Ingti Kathar pu. Lapen Barelong Terang, lapen ke Raidang Ingti pu alangtum chim chipidukdun pen ajoksi ha kejut hemprek ta latum longlon, lasi halaso hemprek kipipo pu ahut nangtum Karbi atum ta nangchesongdunlo, hemprek nangji pusi mesenlo. Te bonsita sorkar ahin pen langdamlo pulote nangtum elected leader atum aphan netum opinion en nangkokji, amot en nangkokji pusi alangtum aphan arjulo. Netum hemprek nangtum aphan nangkepipo, nangtum dengji ma dengde ma pusi arjulo. Alangtum kopilo thakdun, netum ke hemprek ke nangne, netum Assam si arlo si dobomjilang pusi Sotrosing akehai ningjedunlo, akitap ne long do. Sotrosing kaningje alam hadak tok-ang do. Amatsi pini arni anta ilitum parok arum si donangbomlo. Jo lapuson jo lasi halatum keklem methang parok atum pulo sartho pulo, sartho por akam si klemrong pen ajok, pen rat atum aphan kapachobei, methang reng nangchotji, reng longchotji aphan si klembom pen ajoksi Howraghat ilitum theklonglo. Non keche aso sedak ake-ongdung, keche aso sedak bui huplo. MDC le thurdun pusita ilitum Karbi atum ke hadak avote ke ilitum halatum pen apar ilitum Karbi avote komu dak rerelo. La komatlo kevan? Amethang vote bank atiar pen ajoksi ilitum Congress a-leader kacharipon karlitang ningje nangkok Sotrosing Teron si alangtum aphan hadak vansi non pipu Uttar Borbil gutei ta. Halanchot kalisi non ilitum kedamtang achiklo dak Kheroni Phelangpi along kachetheng kachechok. Bihari atum arleng aphansi kechok. Laso Bihari atum aphan matlo kevan? Congress atum si lata kevan. Duniram Rongpi pu ilitum alam amen ningje nangkok. Atheke ilitum non latum pen ajoksi emethang aphu angsong chiri kache-e. Non ehem dovek atum si non ilitum mane ekechok eketheng. Muna Chauhan pu ilitum mobile along langlo te theplongji. Ilitum Karbi atum aphan kapenrem hajar. Te bonta BJP atum kopine lam klar ba kopine kachesongdun alam ta peklanglo ma? Congress atum peklanglo ma? Ba ASDC atum peklanglo ma? Peklang hairedetlo. Ilitum APHLC atum aphan si dak chedandun thekchotlo. Jo lasi ASDC ta rorelo, Congress ta rorelo, itum chomat tanglo, kachomat tang ata ningkan 74 le etlo. Lapen ke non BJP atum ke lagi itum aphan kachongthuilok, pachupeilok akhei a-group lo lagi. Langdam sinang ilitum J.I. Kathar alangli ethanverlo. 5501 a-census, general census ahut ilitum arat ke bang 96 tribal pangrumpet pen, lapen Keche Kebe atum halabangso ahut pharong pen bang phlivet si dochot halaso ahut. Te bonta non het 2011 a-census, general census along hadak kopilo ma keklang. Ilitum tribal atum Karbi atum bang pharo pen bang 43 ansi dochotlo pusi ilitum aphan than. Lasi langdam sinang. La te bonta lahei chechinine si ilitum lakhei aphan chemathathe si parok atum aphan si ale an ilitum aphan si pithailo. Sakori an bang 114 do ke TET kepass dun. Karbi atum ko-anlo ma hadak kepass dun, bang 65 bak ansi do. Ante bang 65 pen bang 114 lo do ke. Ante bang 65 pen damdet lo hadak ko-an do nang bang 103 suse chot a-TET kepass atum ke komatlo lake Keche atum saise. Ante hala bang 103 suse chot aparok atum TET kepass, halatum aphan si sakori ta pilaplo. Ante chiklo jon ere pen 40,000 adorma long pulote nangtum pechan tha. 40,000 pen, acha kekom nei 103 pechan tha, kona kuti lo dak kelepo. Lapen ke bang 65 pen pechan ra 40,000 pechanlo pute Karbi ba inglong aso ko-anlo dak kelongdunpo. Akuti ta lele. Alakh si lakh 55 lo ne pene ana. Bang atum ke kuti 5 ra lakh 50 ra ko-anlo ne. Ante kopuson si ilitum Karbi Anglong unnoti theklang. Ilitum Karbi Anglong, ilitum aphan Karbi ha central pen nanglo. Tribal Area Development Fund an ke parok ke Kebe Keche aso si ponlaplo ke. Bihari atum, Bongali atum, ha Nepali atum si ponlaplo ke. Jo lapuson si plangdet, ante kopulo. Lasi dak la APHLC atum ke, ilitum Sixth Schedule pangtang nangji pu alam. Sixth Schedule ke non le nangklang alam kali. Hala ke 1951 pen Sixth Schedule le nangklanglo. Te bonta pini arni an la ningkan 76 nangle tanglo. Mane Congress leader atum, mane BJP atum, mane ASDC atum, Sixth Schedule alam ningje damlo ma? Bang pak dan ningjeje. Ningjeje la. Na, ningjeje ke di. Lasi keningje abang ke ilitum akorte lo. Ba ilitum asongja po lo J.I. Kathar si ningje chot. Alangli ke ningje nangkoklo, DC kemantang Kamrup District. Kamrup District ke Assam angbong ke district nombor isi a-district lo lake, Kamrup ke. Hadak si arleng kethe an hadak si do thailo. Te bonta arnisi arni, ningkan kethom, ningkan phli le ke. Alangli koson pen lone, Lengtamara Mikir pusi, haladak ke DC mandet. Parok thekser, thekser lo sar pu hang nangkok. Jo lasi Karbi atum akopai, Karbi atum ekopai ilitum dolang, arnam angno, arnam kethikpi dolang. Lasi alangli la Sixth Schedule alam alangli pen ke Kamrup District alangli DC manlo, laso aphi ke alangli Kokrajhar ta alangli DC manlo, lapen Karimganj alangli DC manlo, lapen ako Kokrajhar puthot Principal Secretary BLT hadak, Bodoland Autonomous Council ta alangli Principal Secretary manlo. Lasi alangli hadak Bodoland kedo-un hadak Boro atum aphan kerap, non Boro atum nangchekemoji. Lason thakthak si Kamrup District kedo-un ahut, DC keman-un ahut, hadak Amri Karbi do. Teron Timung pu hedi, alam si asap prekchot, akur ilitum ason sai se, Rahang pu Ronghang athai Rahang pusi pu. Alangtum pen ilitum chetonglo ta alangtum nangthanji. Tovar ave pinpin, alangli si tovar tiar kangthailo. School ave pinpin, parok atum ke latum aphan langledet ke. Alangli si school ta pidi kangthailo. Athe DC haladak, halaso district, plain district along ke, DC ke power thepik. Number one lo, athe dak ke autonomous la itum ason ta, kopulo ma ho. CM pini lason le kedo lo, DC all in all, DC si gutei power. Lasi alangli gutei hadak longle ta pitikanglo, tovar ta pitikanglo, school ta pitikanglo, non het kereng lor, Indreswar Teron pu non do, alangli Amri Development Council a chairman lo. Alangliphan arjulo chinipo. Alangli Amri angbong ketheknei abang lo, alangli MSc si kaporhe kepass, alangli, kopulo ma ho, MSc first class, astronomy first class alangli kepass. Alangliphan chetongdamle chinipo. Jo lapuson lapen ke alang Sonitpur district kedo-an ahut, hadak Karbi dopik. Karbi atum an kerap. Ilitum mobile along theklonglo ke, mane inut sar hoi hoi abang kethan. Theklonglo. Karbi atum, itum aphan kerap, jai kathan nangkerap alangli si haki dokoklo ke. Betul. Lapen dak Nagaon district Mohkuma Porihot pu alangli general secretary kam klemlang. Dak la Nagaon Mission adung si a-quarter do. Alangli ra Mohkuma secretary keklem-un ahut, dak Borbohok Kandura pu do, alangtum la, alangtum aphan arjulo de chinipo. Kathar sangho, kosonson si keklem ma pu. Jo lasi, non la sonson a leader, sonson amonit, ilitum mane keja, lake ilitum ekopai keme pusi pudam nangkokpo. Alangli ke methang ke, kenangji-an ke dopetlo. Pule pudamdet ta choklo. Adorma thetan central scale si alangli ke kedraw, central service lo mati di. Asomar gute family ta hem ta longni longthom phi do. Te bonsita ne thekchot kechokche, ne plangchot kechokche, ne unnoti chot kechokche, ne khei Karbi atum reng nangji, unnoti nangji, laso abang aning lutchok amat alangli kaiketa te ne un-edetlo, ne son le, ne son unnoti son thakthak, Karbi akhei an unnoti nangji pusi pini arni, alangli prai ningkan phli pho non damtanglo. Alangli MP ta aphrang chedandunlo ke di, remdetlo. MLA ta Diphu homosti pen chedandunlo, remdetlo. Alangli MAC ta, hapu kopumyang ta ho, halaso homosti ho. Singhason pen alangli chedandun hata remdetlo. Te bonsita alangli ning runre. Kopilo ma kerunre? Karbi atum arnisi le arnisi ke unnoti vek nangji pen thur vek nangji. Pu laso aning dokok pen amatsi alangli methang a-pension adorma pensi apoisa pensi party solai ponlo, prai ningkan phli pho non dotanglo. Jo lasi alangli mane mana asonte o-etlo. Ningkan batai isi hini ke fail pensi ke, ke-undunde pensi alangli hem dojoipo. Te bonsita do thekthedetlo, dojoi thekthedetlo. Alangli ke dojoilo pulote Karbi aphan amatsi chesong alangli lang-etlo, jokta avedetlo. Methang sartho aphan, methang mena aphan, methang self interest aphan pulote dolo he. Kedamtang a-leader atum anta, MP ta dolo, minister dolo, MLA dolo, CM dolo, lapen EM dom dolo, bonta methang aphansi chelangchot. Bang parok aphansi pa-unnoti rong. Karbi aphan pa-unnotitedet. Laso aning mathadam pen amatsi alangli dojoi thekthedetlo. Batai isi remdet ta alangli ning runredetlo. Batai hini remdet ta alangli aning runredetlo. Ha batai kethom remdet ta alangli ning runredetlo. Batai phli remdet ta alangli ning runredetlo. Lapen inutvet pen pangchengsi pini ke alak alak dang nangchetonglo. Kopi apotsi itum chetong nangkok? Methang khei ilitum chinghon do ke. Neli ta Karbi, nangli ta Karbi. Ilitum chinghon-e ma, chinghon ke. Bang parok atum ke bang ha West Bengal, Bengali ta West Bengal state do. Bihar atum, Bihari atum, Bihari, Bihar a-state do. Ilitum dolo ma, konane dolo ma, ave ke. Ilitum non Bihar, West Bengal damte, ilitum aphan monit, ilitum aphan ehok kipu he, ehok he. Bonta ilitum aphan ke parok atum, kebe keche atum. Alangtum ustad paka paka, chalak paka paka, non dak kevang. Biri chum pensi, poisa sika isi pen, horobong pensi, ilitum aphan ebei pen longle nangcherai thai. Ha council asor anta latum apisi dun thurong. Non mo pen pubom sakori anta latum aphansi pithai. Kona kopilo ne ilitum aphan akem ke, ka-sanction atangka, ha parok atesi pon-et. An kosonsi ilitum unnoti thekjilang. Jo lasi ilitum jongsi la APHLC le kopine kephlutlo pulote ilitum Karbi aphan ke nangchesongpilang pu le neli Pini arni an thekdam longledetlo. Lasi non la alangli kachepituk un ahut ilitum jokjak ta ilitum chetodun pen la non a MP election, laso aphi ke ako MLA election dothuphitpo, ako chiklo throk aphi ke council election dothuphitpo. Lasi ilitum non pen mo MLA pen mo council election anta ansose ilitum kachetodun pen kehai aphan ilitum abuten por-iret nangpo lapen neli ning thelo, non ephong phong abang Arnam si keni ilitum aphan pangnolo pusi neli mathadam. Atheke la symbol alam ta lang-etlo ponte Ingraji atum kipu blessing in disguise pu ason thakthak. Athe torch pen ilitum klangsi akechokche athai an ke ilitum theklong-etlo non. Ante kangta tong amen kangthanji pu torch pen thanlo, sorkar amatsi ilitum aphan nangtum kesi pen kangthanji aphan pusi ilitum aphan symbol kesi nangpilo. Jolo pu an Arnam ilitum aphan nangpangno langdam sena. Oh, lasi abangphutin ta labangso akesi ilitum aphan kipi ke ilitum la keche aso amen kangtipi aphanlo. Hapu Dumphul ingthanpongpo, ingtipongpo. Joson thakthak. Lasi abangphutin ta ilitum non chetodun nang, cherapdun nang, abangphutin ta, lasi nelitum, neli nangtum aphan choningrilo. Lapen ke ne ning thelo non ta ilitum haipo pusi athe ajar nangmesen. Lama lit ajar nangmesen. Dak Kheroni, Kahurisai alam ta, Tuliram halabangso arni ningjelo ke. ASDC youth atum aphansi ne ketoi. Poisa ta nesi kepi lapen halaso PGR, VGR alongle along kedamji aphan ta nesi ketoi pu. Aning kehang ke ilitum la Sixth Schedule issue, hapu divert detji pulo, hapu pondetji pulo. Halatumsi cherai detpo ilitum aphan ke angse pe dolongji pusi kematha. Bonta koson Arnam nangkeklem, laso Bihar, Kheroni akahuri pen ajoksi ilitum Karbi atum ke isi nangdokok. Kalima kalang po atum di, theklonglo ke. Lasi akeklem ke BJP aphansi keklemji pulo, bon avarsai akeme ilitum aphan nangdorong. La ke Arnam si nangpangnodun pusi neli mathadam. Lapen ke Himanta Biswa Sarma, Karbi atum aphan kelangselet nei abang la. Bari bara Brahmin. Ilitum theklong, lapen non kedamtang theklonglo ke. Amethangsi ningjelo. Healing pu dak ilitum la sikur atum healing pu kardom dom do. Ardom ante mane tangka maha kave atum kardom pen pemedet. Joson dodo apot pu. Non ladak dolongle pusi pu. Lapen ke la UCC pulo, Uniform Civil Code, jongsi lale vanglo ponte lake, adet ta isilo, alam ta isilo, alam ta adhormo ta isilo, lapen ke apindeng sumpa culture ta isilo pusi pu. Jongsi lale nang implement bomlo, ba nang non implement ji aphansi klem bomlo, lale ke implement lo pulote, ilitum a culture ta virdetpo, pinpo ta avelo, habe ta avelo, gaonbura ta avelo, dak panchayat si solaipo. Jo lasi ilitum labangso abang ke jongsi la UCC le nangkedolo pulote ilitum rong asar ta avedetpo, habe pinpo ta avedetpo, lapen ilitum karkli kaphejo te ilitum ke Hemphu bojon thom si karkli kachematha. Ilitum ke Durga aphan ilitum ardom de murti aphan ke. Bonta ilitum la jongsi lale kapedolo pen ilitum murti aphansi ilitum ardom nangkokpo. Lasi lake nopo atum nang ilitum abang hotel chini. Lasi lapen ke ako dusang, CAA pusi pu, Citizenship Amendment Act. Himanta Biswa Sarma pulo, India ke aphai ongpiklo apot aphai pijum nangji. Edon pen osomar bahini nian si pedo chot nangpo pusi kipu. Nangtum arjulongpetlo ke lake. La bahini osomar kedo atum a family ansi sakori along chotji. Penke asontin ta contract along chotji, self help group atum ta along chotji, asontin ta atum si along chotji pu kipu. Acha, mesenlo ya. Ante kopilo ante non la CAA pen ajoksi non Bangladesh, Pakistan a Hindu atum aphan, Bongali Hindu atum aphan non kevan ra, alak alak dak Assam, Karbi Anglong nangpiloji pu. Kopi alam lo ante lake. Ami ta klemdet, aphu klemdet. Chokji ma po atum. Itum aphan ekeng pak arum epikok, eber heti aphan lo bo lake. Puke phai ta ongpik lo pekom nangji pusi kipu. Puke alak alak si ako parok atum itum a district along nangpilut thiji pu. Jo sonsi klemrong, kenangne akam si klemrong, BJP atum ke. Khei aphan, Karbi atum aphan, inglong aso atum aphan kapemeji kirungji pu abang kali, lasi kapevir akam si klemrong. Lasi po atum, nangtum aphan choningrilo, la non kevangji a election, nangtum bangphutin ta matha pame pen, La KC arjan along bera APHLC aphan papehainon. APHLC le kehailo pute ilitum khei si kehailo. Lapen ke ilitum methang ka, em pen ke MLA ta nahaipo pen mo council ta nahaipo. Council nahaidetlo pute ke ilitum hadak methang a constitution cheklem longpo. Lapen methang constitution ilitum GTR det aphi pulote ilitum voter list ta non na ilitum MP kethap ke lake general voter list. Bonta mo council ahut a voter list abang ke lake inglong aso an a voter list amen si hadak dochotji. Latum abang ingthan-etpo ke. Sakori ta ingke longledetpo ke latum. Kopulo longle. Amen ingthan-etlo pute sakori longlo amen avelo ke latum. Ampe application le pidun pusita latum ke hadak amen avedetpo ke. Voter list, voter identity card pusita ilitum council pen kaselam nangji dokoklo, nangdokokji tahai. Lasi jongsi la dolo pulote ilitum la sakori anta TET le bang 12,000 pass pusi ilitum inglong si longchotpo. Non ke ilitum ha, nane Chennai tangho, nane Bengaluru pusi ilitum kedam nangkok. Lake bang paro si ilitum mane karplung cheplangdet. Lasi non dak itum along ten dam thakona lo pen ha Chennai si do, ha pusi do, pusi do pu saise. To lasi lason kacheplang pledetji aphansi la APHLC atum karjapdunlo, a party karjapdunlo. Lasi nangtum aphan choningrilo, non ephong phong ke ilitum la APHLC nangpehai sinang, lapen mo MLA ahut ta papehai sinang, pen council atum ta aphan, ahut ta papehai sinang. Ansi la ningkan pho theklong, latum keklem chokchokche chini ansi ilitum abang ke ilitum pu thekpo. Te bonta la party kethom phli aphan ilitum chomat-etlo. Lasi ilitum lubom nangnelo. Pen Karbi atum ta neli mathalo, lulelo, non resetlo pusi matha. Lasi ASDC tame, Congress tame, la non kedo mo ruling tame, tangka vanji mene. Ahoklo, la alangtum atangka kali lake. Nangli neli, ilitum rat atangka lake. Jongsi dak apeng biang kok pedo nang ilitum chokoros nangpo lake. Bonta a vote abang ke APHLC KC arjan si ilitum pinangpo. Jongsi halaso tangka chodet aphan angti chodet le nelo. Pu amat ilitum jongsi ha mir apu ba piripak pidun ronglo pute emethang si ilitum kachepok that cheplangdet, emethang si kachepiti mandetpo. Lasi po atum, ba kethe keding atum choningrilo. Nangtum anta pining la non ephong phong pen la MLA pen mo MDC an ilitum la KC arjan APHLC aphan kapehai aphansi nangtum aphan kadokave aphan ta choningrisi neli lamthe ta aphansi neli pijut kokpo, kardom. To neli puthot non ke minute 15 bak si do apot ilitum kachoro angdeng nangli thuroklo, lasi nelitum CC Assistant General Secretary Teron asangho kahai aphansi neli la kachoro alamthe ke angdeng apithudetpo. To non ilitum kenangsot alam ilitum arjulong thailo, lasi a meeting ta kijutpo, lasi non va kijutlo, lasi non slogan hang pen ilitum a meeting chekap pon nang pusi choningrilo. La timo kahai si langsi japonpo slogan kehang ke. Tangte itum mei kijut ahut itum asime asonlo. Lasi slogan abang ke do apot, lasi slogan le itum hangpon pangcheng nang. APHLC long live! APHLC long live! APHLC long live! J I Kathar pehai nang ma? J I Kathar pehai nang ma? J I Kathar pehai nang ma? Hemprek longle te! Hemprek longle te! No to namaste! No to namaste! Khei longri pehai nang ma? Khei longri pehai nang ma? Khei longri pangtang nang ma? Rong asar pangtang nang ma? Rong asar pangtang nang ma? No to namaste! No to namaste! Women wing pangtang nang ma? Women wing pangtang nang ma? Hemprek longle te! J I Kathar ajutha padi nang ma? J I Kathar ajutha padi nang ma? Chok-ikpo. Non abang ke kadokave ta ilitum hala pachini long. Apor do teman semi non bothor lo, PS kese la do lapen isi program asonlo.